Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам агьамият берген ишлердендир оьзюню яшавунда межитлер къурмакълыкъдыр ва ону гьайын этмакълыкъдыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Маккадан Мадинагъа гёчюп гелгенде ва онда оьзюню яшаву токътамагъа урунгъанда, лап да биринчилей межитни гьайын этип, межит къургъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо гьакъда асгьабалагъа айтгъан болгъан: «Айтайым сизге, не зат сизин гюнагьыгъызны гечдире, даражагъызны оьр эте», — деп. Олар да «Айтыгъыз» деген заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Сувукъ вакъти толу кюйде намаз жувунмакъ, кёп абат этмакъ межитлеге, бир намаздан бир намазгъа къаравулланмакъ. Шолдур сизге къаравулланма тарыкъ зат», — деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Дагъы да бизге хабарлагъан муъмин адамны гьалындан: оьзюню юреги межитлеге байлавлу болгъан етти адамланы арасында оьзлеге къыямат гюн арш салкъынлы болагъан. Шоланы арасында эсгерген олай адамны оьзюню юреги межитлеге байлавлу болгъан. Ай, межитлени сюеген, шогъар даимчилик этеген, шонда юрюп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге кёп эдеплени эсгерген межитлеге байлавлу болгъан. Лап да биринчиси, межитлени къурмакълыкъгъа теберген. Ва айтгъан: «Ким Аллагь учун межит къурса, Аллагь шогъар женнетде уьй къурар», — деген. Башгъа ерде айта: «Ким межит къурса, гьатта жымчыкъ барып олтурар чакъы къадарда, Аллагьу Таала шогъар женнетде бир къала тигер», — деген. Аллагьу Таала Къуранда бизге айта: «Гьей адамлар, безенигиз межитлеге барагъанда», — деп. Эгер де сен намазгъа барма сюе бусанг, безенме къара, айрокъда межитге барагъан заманда. Оьзюнг лап да арив таза опурагъынг булан ва дагъы да къолла атир, арив ийис гелдиреген затларынгны. Лап да агьамиятлысы арив болуп безенмеклик, шудур бизден Аллагьу Таала талап этген: «Безенигиз межитлеге барагъанда», — деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тебере болгъан межитлеге абатланы кёп этмакълыкъгъа. Олай оьзлер эртенги намазгъа чыгъагъанлар геч вакъти, къарангыда, шо къыяматда межитге эртенги намазгъа барагъан гишилеге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Сююндюрюгюз гече геч вакъти межитлеге барагъанланы къыямат гюн толгъан нюрю болур», — деп. Ва Аллагьу Таала да дагъы да толдурар о нюрню алдындан, онг янындан болмакъ булан да. Ва олар айтар: «Гьей Есибиз, дагъы да толдур бизин нюрюбюзню». Аллагьу Таала Къуранда оланы исбатлагъангъа гёре. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам межитге барагъан заман шу дуаны эте болгъан. اللهم اجعل لي في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا. اللهم اجعل لي نورا. هكذا كان يدعو بهذا. Шу къайдада эте болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дуаны. Биз къарасакъ, ойлашып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ишараларына межитге барагъанда, барысы да нюр къазанмакълыкъгъа элтеген затлардыр. Нюр уьстюне нюр болуп турагъан къайдада. Гьатта адам эртен-ахшам межитге барса, Аллагь онгарар шогъар бир даража яда уьй гьар эртен-ахшам баргъанына. Эгер де адам межитни эшигине ювукълашгъанда, огъар билмеге тюше Аллагьны уьюне гирегенлигин. Дагъы да сюннет аякъ гийимин тийишли ерге салмагъа, сонг онг аягъы булан гирмеге. Шулар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюннетлеридир межитлени сыйламагъа бакъгъан якъда. Ва дагъы да айтмакъ шу дуаны. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. فإنه يستفتح دخوله. Гертиден де ол межитге таза гирмек учун Аллагьны рагьмусун гечмеклигин талап этмеклик булан гире. من الأشياء المهمة جدا جدا جدا. Бир бек, бек, бек уллу агьамиятлы ишлердендир адамгъа билмеге тийишли болгъан: межит биревлеге хас тюгюлдюр, башгъалардан айырып. Межитдеги адамлар бары да тенгдир. Ай, маънасы, герекми инсангъа межитде бир ерин тутмагъа, оьзю бир намазлыкъ яда башгъа зат салмакъ булан, гече, гюнде башгъа адам шо ерде намаз этип болмайгъан къайдада. Межитлер Аллагьны уьйлеридир. Ярамайдыр онда оьзюне айрыча бир ерин тутмагъа. Эгер де адамланы арасындагъы лап да гиччиси гелип, биринчи сыдырада пачаны ерине, яда вазирини, яда алимни ерине олтурса, биревню де ихтияры ёкъ ону еринден тургъузмагъа, неге тюгюл ол Аллагьны уьюю. Дагъы да тийишли зат адамгъа билмеге герек, шол межит бары да бусурманлагъа этилген. Оьзлер Аллагьгъа ибадатларын этсин учун, ва намазларын, ва Аллагьу Таала булан аралыгъы болсун учун. Шо сагъа ярамай бирев биревге пуршав этмеге. Масала, экев бир-бири булан сёйлей, къыйырында буса Къуран охуйгъан гиши бар тура. Гьатта макъталмагъан Къуранны къычырып охумагъа, эгер де башгъа Къуран охуйгъанлагъа я намаз къылагъанлагъа пуршалыкъ бола буса. Бирлери бола межитде Къуранны къычырып охуй, оьзюню уьюндеги йимик, яда оьзюню межити йимик. Олайлыкъ чы дазун чыкъгъанлыкъдыр. Олайлыкъ чы башгъалагъа пуршав этегенликдир. Эгер де Къуранны къычырып охуйгъанда башгъалагъа, ай, намаз къылагъанлагъа, Аллагьны эсгерегенлеге пуршавлукъ булан карагьат буса, оьзге лакъырлар булан нечик пуршав этмеге бола адам? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюннетлериндендир оьзлени юрютген айрокъда Рамазан айларда эътикафдыр. Алимлер эсгере ол сюннетни адам этмеге бола деп, гьар гюн не вакъти межитге гирсе, эътикафгъа ният этмеге бола дей. Бола буса 1 сагьат яда 2 сагьат яда шондан да аз замангъа шо эътикафгъа этмакъгъа ният этмакъ булан шо савап гелип, гелип, гелип тура деп айта, эътикафгъа олтургъанча къадарда. Межитден чыкъгъанда сюннет бола адамгъа сол аякъдан чыкъмагъа, шу дуаны да этип. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. نحن على قدر حبنا. Биз межитлеге агьамиятлы болажакъбыз бизин сюювюбюзню къадар чакъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа бакъгъан. Неге тюгюл де биз гьар заман межитге гиргенде биз ойлашарбыз бизин Пайхаммарыбыз да межитлени гьайын этип, шогъар бек агьамиятлы болагъанлыгъын. والتعلق بهذه المساجد.